Lan jogeman ke anut wong abid sing bodho iku ngrusak iku. Salat kok berlebihan kok wiridane jek suwi, wacane kudu sakmene. Malah kadang ana mari carane gedhek ngene. Waduh, kok kabeh kok ana carane. Ndak usah berlebihan begitu biasa mawon. Kok kita ora tau roh piye carane mencintaine umat ning Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mulane masyhur teng Twitter niku masyhur. Dan ini bisa dikonfirmasi tapi masyhur. Cerita ini saya tidak bilang sahih tapi masyhur. Sayyid Muhammad tuh pernah mukasafah di makam Rasulullah. Ketika ada satu kelompok saf awal, Sayyid Muhammad tanya, "Man hum ya Rasulullah?" Qal hum ashabi. Saf kedua masih hum ashabi. Tapi wa mi warohi aswidatun azimah. Ada kelompok yang lebih besar, banyak sekali. Terus Sayyid Muhammad tanya, "Man hum ya Rasulullah?" Hum al-Indonesian. Itu orang-orang Indonesia yang mencintai saya. Ketika beliau sadar, sampai beliau bilang saya mencintai Indonesia. Ternyata apa? Maulid di Indonesia itu yang bertato saja muludan. Itu tidak ada di negara lain. Sing ora salat pun muludan. Jadi belum ada orang mencintai Nabi kayak orang apa? Indonesia. Sampai kiai pertama yang terima cerita itu bareng ngecek, waduh, sing tatonan deh muludan. Ya kita tidak pernah tahu cara mereka mencintai Nabi. Tapi saya pastikan di kitab-kitab itu ada riwayat Nuaiman itu pemabuk. Tapi dia mau mabuk yang terminal, mabuk ngarepe Nabi. Ya ditakzir be Nabi. Itu kita tidak pernah tahu. Kowe kan gak ditakdir ngono lho, kowe aja mikir awam dhewe kowe ora ditakdir dadi wong iku. Makanya ya soal munafik ning zaman Nabi iku munafik bodoni wong sing jelas bener. Sementara wong sing bodoni kita iku bodoni wong sing ora jelas. Misalnya kita jadi kiai untuk duit proposal, untuk duit salam template kan ya ora jelas niate sing ngekek iku piye. Lah terus kowe dibodoni wong. Ya anggap bae khusuk kadang bodoni wong, solem ya sing. Mulane Ki Hamid Pasuruan tau nangis ngendikan ngeten. Sowan teng Mbah Khalil niku pengasuh pondok Sidogiri. Itu walhasil Mbah Hamid tuh sowan Mbah Khalil, kula niku soleh-soleh kula piyambak ujug-ujug dadi pangeran. Jadi kamane kan Mbah Hamid itu orangnya soleh, khusyuk. Beliau soleh, alim, istiqomah jamaah, istiqomah sholat qobliyah ba'diyah. Tapi setelah terkenal khusyuk kan ya orang sowan terus ngasih uang, ngasih macam-macam. Beliau sebagai orang ulama betul, ulama benar itu kan kecewanya kok khusyukku jadi duit. Karena Mbah Hamid raruhin, cara kita orang nggak benar kan, wah ini bagus lah kan gitu. Tapi beliau itu nangis soal Mbah Khalil. Mbah Khalil itu masih mbah-mbahnya istri saya kan. Mbah Hamid itu ya mbah saya karena misanannya mbah saya. Nggak, saya cerita ini supaya sampean tahu bahwa saya pantas dapat cerita ini. Karena Ki Hamid itu misanannya mbah saya, kan orang Lasem. Dalam Siti Suwani itu mbah-mbahnya istri saya, Mbah Khalil. Jawabnya, ya itu urusamu, jawabnya Mbah Khalil, itu urusamu. Makanya tidak ada ulama kecuali dua sikap sinis sama umat, supaya jagani tidak semua kesolehan itu gak jadi duit. Makanya kayak seperti saya, roh Mbah Dimyati Pandeglang itu tidak kaget, tidak mau nemuin tamu, beliau hanya sholat jamaah ketemu tamu mau liwat tok. Banyak ulama yang sinis itu jangan kira sinis malah buat dalili falyukrim dhaifahu, ilmumu saya amatir. Karena beliau tahu kalau saya terlalu ramah, terlalu terbuka, jangan-jangan semua khusyuk saya dikonversi jadi uang, jadi kehormatan. Padahal saya khusyuk udah untuk ini, makanya ada ulama model batin yang tertutup. Nah, malah nak teng Bangilan jenenge Misbah ana tamu cek ning lawang takok, "Apa pokoke rene?" Nyuwun barokah jenengan, wis tak barokahi nak gak ganggu aku mulai. Iya, jajal. Tapi ada ulama juga yang hormat sama tamu. Kata guru kula Mbah Mun hormat tamu, Ki Arwani hormat tamu. Karena perintah Nabi fal yukrim dhaifahu. Tapi yang tidak hormat tamu ya banyak. Ya sampean tinggal ngikuti mana. Nah, kaya kowe ora perlu anut niatan utuh ora ana tamune lah. Malah penak kaya sampean ku penak. Niatan utuh ora ana napa? Ora ana tamu.
Jadi ulama itu banyak. Anda boleh milih, kefiahnya boleh milih. Tapi sing jelas khusyuk ku nak ditenani tetap dadi dhuwit. Wong terkenal alim sing suwana akeh, terkenal wali sing suwana akeh ku nak nganti mbok nikmati ku dadi donya. Saleh dadi napa? Donya. Lah ada kula kan khusyuk semua. Kula nu misoi ruhin mbek ndongakno. Cara pangeran apik misoi, perkara nak misoi terus ruhin rapati seneng. Tapi tak misoi terus ya seneng aku wah Gus. Wah, cah jablek tenan. Oh, cah kok elek ngono. Oh, zaman kula kos teng kota gedhe ngger sore baturi kula tak usir. Ben mulai sakit bojo. Mboten arep-arep kula Gus. Ya seteng kriteng cah elek diusir-usir cek teko. Jadi ku sirine kenapa banyak ulama tertutup. Jadi ulama tertutup ya duwe alasan, kekuatir semua kesalehannya nanti terkonversi jadi uang. Banyak juga ulama yang seneng tamu, seneng umat piye iki titipane Kanjeng Nabi dihormati. Ya fakulun ala hakin semuanya benar. Nah, kamu tinggal milih yang mana. Cuma saran saya ke milih ndi wae kan wis ra ono tamu. Jadi ke wis bener. Perkara nih solehmu aman rada tidur, we alhamdulillah. Tapi kadang jadi hasud, lah itu musibah. Dari wes rada tidur, jadi hasud, lah itu kere kok hasud barang terus. Paham ya? Jadi ini masalah mulai ngaji ini singkat. Makanya ulama itu harus ngomong terus sebanyak-banyaknya karena kita tidak pernah tahu potensi sing dikersano Allah Subhanahu wa ta'ala. Nabi Musa itu kalimullah, ternyata donga udan butuh bareh. Riyen para sahabat kados Umar, Sayyidina Ali top-tope sahabat. Mbek Kanjeng Nabi dipesen ya apa kon njaluk donga Uwais Al-Qarni, pemuda desa mau tukang ngangon wedhus. Alim-alime tiyang arek Imam Syafi'i. Niku angger sumpek goleki kancane jenenge Saiban Ar-Ra'i. Saiban alim-alim wong penggaweane ngangon wedhus. Imam Syafi'i dadi qadhi, dihormati mbek raja. Ahli fikih formal mulya urip Imam Syafi'i. Tapi nak sumpah golek Saiban Ar-Ra'i. Mergo angger kabeh kiai kok duwe dhuwit mulya kok wong mikir wajar ke tenanan mulang lah apa-apa terjamin. Tapi nak kiai melarat kabeh ya repot. Manteman seneng sholat lah ora iso buka toko nyerah ora dibuka. Artinya sama-sama bisa disalahkan. Engko nak kiai sugih ayam mulang jare mergo duwe dhuwit. Kiai melarat sergep mulang ya pancen ra buka toko nyerah duit. Sama-sama bisa digugat. Makanya Allah bikin nabi macam-macam. Ono sing Nabi Sulaiman sugih blegedu. Ono nabi melarat gudiken Nabi sinten sapa? Ayo. Nabi Nuruhen niku. Wah apal ya, bangsa nabi melarat-melarat itu apal. Kelirune dekne Nabi Ayub pada akhirnya akan kaya. Lah dene ra iso niru sing pada akhirnya iku. Saiban Ar-Ra'i ini alim-alim tiyang niku Imam Syafi'i ketika tanya jawab sama Saiban Ar-Ra'i itu sampai muridnya itu tersinggung. Saya baca ini di Ihya di beberapa kitab dan di Takwiyah ketika saya ikut majelis muashalah Said Umar Hafid di Langitan. Itu beliau ketika cerita ini. Tapi cerita ini masyhur, bainal ulama memang masyhur. Itu Saiban Ar-Ra'i ditanya. Sampai muridnya Imam Syafi'i tersinggung, misluka tasalu hadzal badi. Alime jenengan kok takok wong bedui. Mereka menggana ngon wedhus, ya wong kumuh. Lah bareng muridé ngerti dialek Imam Syafi'i, ditakoki Imam Syafi'i, cara kowe wedhusmu wajib zakat ta ora? Padahal wedhuse mung 7 ya. Alamat zabika am alamat zabi ya. Cara mazhabmu ta mazhabku? Alamat zabika. Ya nek cara mazhabku ya wajib. Aku diri wedhus sithik tak zakate, akeh tak zakate. Mergo donya mesti ana subhate. Apa ana subhat ngenteni nak akeh? Iwak mazhab fikih amatir. Lha ada zakat ngenteni wedhus 40 apa nak 5 gak subhat. Dagang ada zakate ngenteni nak nisab apa nak sithik gak subhat. Donyane rugen lho sithik lah ke subhate padha nak jenenge donya. Lha kita kan lucu kan? Zakat ngenteni sak nisab. Lha apa nak rasa nisab gak ono? Gak ono subhate. Paham sih kalau maksudnya? Akhirnya murid Imam Syafi'i mulai, wih, wong kok pinter ya deh, mulai beriak. Ditanya alamat dabika, alamat dabi ya. Dia nak alamat dabi semua dunia cek akeh sithik wajib zakat. Nak alamat dabika yang ngenteni sak nisab.
Akhirnya takok apa sampai beberapa hukum. Tiap ditakoki angger ditakoki alamat zabika alamat zabi. Alamat zabika dari madzhabem piye. Terus diterang. Terus akhirnya mulai terus muridnya lagi ngerti. Masya Allah, cerita. Jebul Imam Syafi'i udah konco walim tukang ngakon apa? Pedes. Jakarta kita tidak pernah tahu. Jangan-jangan kita ibadahina sholat istiqomah jamaah mergono santri urip mapan. Jangan-jangan tak rono santri nggak sregep nopo jamaah. Kita tidak pernah tahu. Jangan-jangan cintanya kita pada kados kula mulang ngeten iki. Mulang seneng mergo ana sing ngaji. Jangan-jangan nek sing ngaji wong sitok ora semangat. Lah niku kula itu murid-murid sitok itu. Itu tak ulang semangat ngeten. Ngiling-ngiling kan aku mulang ora krana sing ngaji akeh. Ya pancen kepen mulang.